танымал тұлға. Қанша сазгер, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі. Марат Ілиясов. Ашық әңгіме. 4-ші класымда ән шығаруды бастадым. Сөзіңді де бересің, әнді де өзіңді де бересің. Мектеп бітіргенше 7-30-дай бір әндерім болды. Риясыз сұхбат. Ән жанрында мен көп баулыған Әсет Бешуов ағам болды, және Шәмші Қалдаяқов ағалар. Бізге беймәлім қырлары. Бұл аспап Қазақтың ұлы жазушысы Мұхтар Әуезовтің баян екен. Осы жексенбіде 11:05-те сыр сұхбат. Қайдасың бол күнде?